A hi yena mamukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Ya, namuntlha hi ta hi kha hi vulavula hi post leyi nga postiwa hi Dr Joe Shirimani ka page ra vona ra official. As you can see there, va tsarini kwalano ku Mr Post a nga fambangi, wa ha ri kona. Leswi ta after loko na audio leyi nga leak-a yi nga fika yi kombisa ku a va kombiseni ku Mr Post a va ha tirhi swin'we. Okay, Mr Post a nga ha tirhi na team Shirimani, u endla swa yena, mara hi ta n'wi support. We will. Loko ra mi nga se yingisela, subscribe ani ka channel, mi ta yi vona video liya yi kona la list. So swi tikomba na ku ve na ku xavelelana ko karhi va Mr Post a kumeka a vuya, because a dyi kwate ngopfu, a dyi kwatini swinene. Mi swi vonini ku dyi va viteni na vayiza. Le dibini leyi. So ya, i mhaka kahle loko a ha ri kona, but va fika va solve mhaka ya ti-award, mhaka ya mali, ku swi fike swi tshamisa ku yini, ku va lava ku va record label or va lava ku va ti-managers. If va lava ku va ti-managers, Dr Joe Shirimani, swi vula ku Mr Post loko a endla album i fanekele a nga hakeli nchumu at all, va fika va producer everything. However, if Mr Post wa ha ta hakela loko a fika a endla album, swi ku they don't have power over him ku va a fika a va xerhela mali ya ti-award. As simple as that. Loko ri mi nga za mi subscribe, ni ta kombela mi tlika subscribe. Thank you.